Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Erkiteken keleng ate Tuhan, enggo ka kita banci bengket ku tahun 2021. Bagi semalna, rikutken si iaturken gerejanta, sope ilakoken perpulungen jabu-jabu, bage pe ras PA kategorial, perlebe ilakoken me kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP. Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda erpalasken tema Tahun Pelayanan GBKP tahun 2021, e me Generasi Muda Menjadi Berkat. Arah tema tahun pelayanan i jemba kita selaku ngawan perpulungen, bage pe serayan Tuhan guna ngaturken, menatalayanken tri tugas gereja si berfokus ku anak si nguda bas gerejanta reh-reh ulina. Tema-tema kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP 2021 selama 7 wari e me, Kam teman-temanku, anak e me pemere Dibata, turiken man kesusurenta, paksa si payo, encukupken keperlun geluh, penatan adat, rencana Dibata mehuli. Alu tema-tema enda radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata si mabai kita meteh sura-sura Tuhan i bas ngaturken kegeluhenta rikutken si ngena ateNa. Mari dage sibengketi kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pemena enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta. Sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, erkiteken keleng ate ras pasu-pasuNdu. Enggo ka kami mentasi tahun 2021 enda, janah gundari ate kami guna ngikuti Pekan Penatalayanen wari si pemena. I bas enda, Tuhan, KesahNdu si Badialah si nampati kami, si nemani kami, gelah alu bage kerinana kari banci erdalan alu mehuli. Bage pe man serayanNdu si nehken firmanNdu, tambah tole man ia pemeteh, kepentaren, kesehatan, gelah alu bage katawari paksa pe sikap ia guna melayani perpulungen Tuhan. Bage pe i bas wari berngi si pemena enda, kerinana Pekan Penatalayanen kami benar-benar nari kari seh pendungina iserahken kami man baNdu, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3. Gelar Tuhan. Amin. Kebaktin pekan penatalayanen berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Alu bage tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna ialoken Dibata ia rembak ras dirina, erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 217 ayat 1, ibabai song leader. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Ajar man anak perana, guna ndatken pemeteh, si pemena si la banci la lit i bas kalak e, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la ia nggit erlajar. O anakku, perdiatekenlah kai si ikataken nande bapandu man bandu. Sebab ajaren kami e nambahi lagu langkah si mehuli kap. Desken rudang i babo takalku, bura-bura i bas kerahungku si erbanca makuk mejile. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 286 ayat 1 ras 4, ibabai song leader. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bas tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas kitab 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan Dibata nu Israellah jadi saksinta. Pagi ntah kedun, bagi paksa si genduari e ka kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam, bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku maka perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna renungen i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda. Ertoto kita. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, kami tetap isikapkenNdu, iarak-arakNdu, seh maka kami pe banci ka ngikuti pekan penatalayanen i bas wari si pertama enda. Tuhan, mesikel ate kami megiken kataNdu, mindo kami perkuah ateNdu gelah pekena-pekenaNdu kalah pusuh, ukur, tendi kami, pemegi kami pe, guna banci megiken kataNdu, seh maka kataNdu e pe tuhu-tuhu tangkas ibegiken kami, tersuan ka i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna megikenca, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badia si jadi bahan renungenta i bas wari si pemena enda, e me i bas kitab Johanes, kitab Johanes 15 ayatna 13 seh i bas ayatna 17. Adi enggo sidat kerina, mari sioge Johanes 15 ayatna 13 seh i bas ayat 17, bagenda katana. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Jadi man banta kita kerina, enda berngi si wari si pemena i bas kita pekan penatalayanen enda, bagi biasana guna menaken dahin-dahin perpulungen jabu-jabu, bagi pe PA-PA kategorial, i tengah-tengah gerejanta ilakoken nge pekan penatalayanen. Kai enda sura-sura Dibata i bas enda, i tengah-tengah gerejanta? Ibenaken enda alu erbahan pekan penatalayanen, ate Dibata, ate gerejanta pe man banta, gelah i bas ndalani kegeluhenta tahun 2021 enda, beluh kita menata hidupta, beluh kita menata pendahinta, beluh kita menata makeken waktu-waktu si ibereken Tuhan, seh maka i bas ndalani kegeluhenta tahun 2021 enda pe tetap ersinalsal kemulian Tuhan i bas kegeluhenta ras seisi jabuta kerina. Jadi man banta kita kerina, malem nge ateta i bas tetap penugu-nugu Tuhan, seh maka ngasup tetap kita ndalani kegeluhenta alu tertata rapi i bas kita makeken potensi-potensi, waktu, bage pe kerina talenta-talenta si ibereken Tuhan Dibata man banta. I bas wari si pemena enda, pertama enda si jadi tema man banta, e me kam teman-temanku. Jadi man banta kita kerina, lit istilah ngatakenca bagenda, 1000 kawan, tapi 1000 teman, e kurang. Tapi sada musuh, e mbuesa i bas kita ndalani kegeluhen enda. Maksudna kai ngatakenca, maka kepeken kita ndalani kegeluhen enda, adi labo lit temanta, e labo siakap malem, labo siakap meriah. Terlebih lit kalak si nggeluh labo lit teman i bas ndalani kegeluhen enda, tentu saja dia pun merasakan penderitaan, ntah pe kesusahan i bas ndalani kegeluhenta. E maka la banci lang ndalani kegeluhen enda, kita sebagai anak-anak Tuhan pasti janah harus nge lit teman-temanta. Sikataken teman enda, e me adi kita memang enggo tuhu-tuhu memang nggejapken, maka ia pe nggit mperdiateken kita. Kita pe nggit mperdiateken ia. Seh maka biasana adi enggo siakuken ia temanta, tapi kam temanku, aku temanndu ninta, umumna i bas ndalani kegeluhen enda pe nggit berbagi i bas ndalani kegeluhenna, baik susah, bage pe senang. Si luar biasa, dia saling memperhatikan. E maka malem kel akapna adi ia ndalani kegeluhenna ras temanna. Megegeh ia pe i bas ndalani kegeluhen, adi lit pe perbeben-perbeben, perban lit temanna i bas ndalani kegeluhen enda. Enda me persingeti man banta, gelah kita pe banci jadi teman man kerina anak-anak Dibata, terlebih man anak-anakta, ntah pe anak si nguda i bas ndalani kegeluhen enda. Sebab adi lit teman i bas ndalani kegeluhen enda, la banci lang, pasti kita megegeh. Sebab ada yang menyokong, ada yang membantu, dan ada yang tetap membimbing dan memberikan kekelengen man banta i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, contoh pertemanan si cukup luar biasa siidah bagi enggo sioge kita ndai, e me antara Daud ras Jonatan. Daud ras Jonatan e cukup memang sangat akrab. Si luar biasa igejapkenna pertemananna e, teman si luar biasa, seh maka i bas sada ras si debanna saling perdateken janah saling menyelamatken. Sieteh maka i bas Daud, sanga ia ipilih Tuhan guna nggantiken Saul sanga si jadi raja bangsa Israel, Saul seh kal situhuna segat ntah pe ia cemburu, janah ersura-sura kal situhuna Saul enda pe guna meneken Daud, gelah ola lit jadi saingenna guna nggantiken ia jadi raja. E maka melala nge hambatan-hambatan, tantangan-tantangan, ntah pe cobaan-cobaan si igejapken Daud si dalanina i bas ia tading i rumah Saul, i bas paksa si e Saul sanga jadi raja denga. Tapi man banta kita kerina kekelengen Tuhan, anak Raja Saul, e me Jonatan, e jadi teman Daud i bas paksa si e. Jonatan kepiken perdatekenna Daud enda, janah tehna maka lit nge sura-sura bapana la mehuli nandangi Daud enda. E maka pertemanan yang cukup akrab antara Daud ras Jonatan, je lit perpadanen man bana. Bagi si oge kita ndai, e me i bas kitab 1 Samuel 20 ayat 11 seh i bas ayatna 17, je ikatakenna, banci si oge ka mulihi, adi sinen, i bas kitab 1 Samuel 20 ndai, ayat 11, je ikatakenna bagenda, "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal." Nina Jonatan erjabap, e maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, enda me si luar biasa. Perkataan Jonatan man Daud selaku temanna i bas paksa si e, ikatakenna bagenda, "Tuhan Dibata nu Israel jadi saksinta," nina. "Pagi ntah kedun bagi paksa si genduari e ka, kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi munuh mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam, bagi nai Ia ras bapangku, janah adi nggeluh denga pagi aku," pemindon Jonatan man Daud. "Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku, gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu bagi nandangi keluargangku seh rasa lalap, janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan ngarap aku, maka perpadanen si enggo sibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanenta ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam," nina. Jadi, i bas Daud ras Jonatan, i bas ndalanken pertemanan, pertemanan yang cukup luar biasa, i bas ia sikeleng-kelengen. Padahal Raja Saul isurakenna ngasuna munuh Daud, tapi Jonatan tetap membela Daud, gelah Daud tetap selamat. Janah ia erpadan, gelah Daud tetap perdateken ia. "Adi enggo i bas si e mate pe aku," nina, "tetaplah icidahkenndu, iperdatekenndu keluargangku," nina. Adi si oge terus i bas kitab 1 Samuel, bage pe kitab Raja-Raja, kenca enggo mate pe Jonatan, je kenca Daud jadi raja, je isungkunina, lit denga kin kempu, ntah pe si nusur Jonatan, anak Raja Saul, nina. Padahal i bas si enggo sieteh bahwa lit anakna, anak si Jonatan e me si sanga si pe ngalami cacat nge, tapi je kepeken idilo Daud gelah ia pe banci ingan i istana ras ia man i bas sada meja ras raja. Jadi man banta kita kerina, enda me teman. Jadi teman e ikataken kita mau berbagi dan mau memperhatikan. Si luar biasa kita mau mengikutken kata, maka kita enda e me teman ras ia i bas dalan kegeluhen. Lit je pertemanen si cukup luar biasa. E maka man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas pekan penatalayanen enda pe, kita jadilah teman man Tuhan Yesus pe i bas ndalani kegeluhen. Jadi teman man Tuhan Yesus e icidahkenna, ikatakenna i bas kitab Johanes 15 ayat 13, je ikatakenna bagenda man banta kita kerina, nina, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna." Jadi, man banta kita kerina, Tuhan Yesus pe enggo njadiken kita jadi teman-temanNa, icidahkenNa alu mereken kekelengen si mbelin. E me Ia nggit ngasamken kesahNa. Nggit Ia mate kayu persilang guna nebusi dosanta. Jadi teman e, dia mau berbagi dan dia mau menanggung penderitaan temanna e. Tuhan Yesus enggo nggit menanggung penderitaan akibat dosa si nibahan kita, itebusiNa kita alu Ia pe nggit ngasamken kesahNa. E maka, i bas kematen Tuhan Yesus Kristus guna nebusi kita e, ipindokenNa pe, gelah kita enda tuhu-tuhu min jadi temanNa i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. Ikatakenna bagenda i bas ayat 14, "Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu." Enda nina Tuhan Yesus. Kita pe bas dalan kegeluhen enda jadi teman man Tuhan Yesus, adi silakoken kai si nipedahken Tuhan Yesus man banta. Jadi ini adalah satu bukti bahwa kita juga jadi teman Tuhan Yesus, ikatakenna, kalau kita mau mengikutken apa yang Dia firmankan man banta i bas ndalani kegeluhenta enda. Janah si luar biasa, Tuhan Yesus menjadikan kita jadi temanNa bukan hanya sekedar teman, tapi merubah derajat hidup kita. Kita yang pertama itu digelari juak-juak, ntah pe budak i bas kegeluhen doni enda, selaku kita enggo ndabuh ku bas dosa, tapi kita lanai igelari juak-juak ntah pe budak e, tapi kita igelarina teman. Jadi, enda me ia Tuhan Yesus menjadikan kita jadi teman, mengangkat harkat dan martabat i bas kita selaku manusia. Yang pertama, memang kita hidup dalam kutuk dosa, tapi kita sudah hidup dalam anugerah Tuhan Allah. E maka, labo terjeng je saja, tandanya kita, lanai kita jadi juak-juak, ntah pe lanai jadi budak, tapi kita enggo jadi teman-teman i bas Tuhan Yesus, selaku Tuhan ras Juru Selamatta, je ikatakenna, "Maka enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari." Jadi kalau jadi teman itu tidak ada lagi rahasia rupanya. Sudah bisa saling berbagi dan tidak ada lagi yang tersembunyi antara satu dengan yang lain. E maka adi kita pe ndalani kegeluhenta, adi sikataken ia enggo jadi temanta, kita jadi temanna, situhuna kita tidak ada lagi rahasia. Tapi sudah bisa saling terbuka dan saling bisa memahami i bas ndalani kegeluhen enda. Bagi Tuhan Yesus enggo jadiken kita jadi temanna, Dia memahami kita. Dan lanai bo lit ibunikenna, tapi enggo kerina ikatakenna man banta, kai kin sura-sura Bapa i bas kita selaku anak-anak Dibata. I bas dalan seh maka ndalani kegeluhen enda pe, i bas enggo siangka kai sura-sura Dibata Bapa e, tentu saja kita pe ngaloken kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Ia nari. E maka ikatakenna, i bas kita enggo jadi teman, lanai jadi budak e, i bas kita pe nggit janah ngaloken Ia i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari, e maka man banta kita kerina, tentu saja i bas si sikejap maka kita enda enggo ipilih Tuhan selaku anak-anakNa. E maka labo kita mamang i bas paksa gundari enda, contohna saja, banci sikataken man banta kita kerina Mamre selaku bapa i tengah jabu. Tentu siakui nge, melala nge perbapan, i bas tengah-tengah doni enda. Tapi la ngabo kerina ikataken Mamre. E maka man banta kita kerina Mamre, tentu nge enda perlu sicidahken apa keistimewaan selaku Mamre e situhuna dibandingken perbapan-perbapan si debanna. Bage pe man bandu kam Moria. I bas kam jadi Moria e, tentu ada perbedaan ras pernanden-pernanden, tapi diberu-diberu si deban, i bas e tandanya kam ipilih. Bage pe anak-anak di tengah jabu selaku Permata, tapi KAKR. Tentu ada perbedaan i bas e kerina, tandana kita dipilih. Dan kita memang terpilih. Begitu. Si luar biasa, si milih kita e, labo kita nentukenca, tapi memang kita enggo ipilih Tuhan. Selaku kita anak-anakna. Kita enggo ipilih Tuhan selaku Mamre. Kita, kam enggo ipilih Tuhan selaku Moria. Kam si enggo ipilih Tuhan selaku Permata, KAKR i bas tengah-tengah doni enda. Tidak ada kita yang merencanakan sope lenga tubuh ku tengah doni enda, enggo sirencanaken, "Aku tubuh pagi jadi Mamre," ninta, la lit si, tapi kita tubuh seh maka dungna ipebelin-belin kedungenna kita jadi Mamre, itu adalah kasih karunia Tuhan man banta kita kerina. E maka man banta kita kerina, i bas kita enggo terpilih janah ipilih Tuhan Dibata e, i bas si e perlu sicidahken, maka kita tuhu-tuhu memang jadi teman i bas Tuhan Yesus, i bas ndalani kegeluhenta, alu tetap nggit megiken dingen ndalanken katana i bas ndalani kegeluhenta. E maka la banci lang i bas kita selaku anak-anak Dibata, lit bedana i bas kita ras si debanna, teridah arah buah-buah kiniteken i bas ndalani kegeluhen enda. Buah-buah kiniteken enda erbuah dingen meramis i bas kegeluhenta tiap-tiap wari. Teridah alu tetap kita ngasup ndalanken kekelengen sada ras debanna selaku anak-anak Dibata. E maka, i bas si e, i bas kita erbuah, janah kita megegeh, i bas kita selaku anak-anak Tuhan ndai, selaku teman-teman Tuhan Yesus i bas tengah-tengah doni enda, i bas paksa gundari enda, je ikatakenna, "Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu." Enda miak. Jadi situhuna enda me kekuatan doa e. Je nge maka terjadi mujizat e i bas ndalani kegeluhenta. "Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu," nina. Jadi man banta kita kerina, e maka setiap kita ertoto man Tuhan Dibata, sikataken ya dan amin. Bas e. Sebab kita yakin dan percaya. I bas kita selaku anak Dibata enggo teman i bas Tuhan Yesus e, lit buah-buah kiniteken memang teridah i bas ndalani kegeluhenta, seh maka tahan dingen megegeh rasa lalap, kai si pindondu nina ibereken Bapa e nge man bandu. E maka man banta kita kerina, ipersingeti man banta kita kerina, guna jadi teman i bas ndalani kegeluhen enda selaku anak-anak Tuhan pe, dage pedahku man bandu, sikeleng-kelengenlah kam, nina. Jadi kekelengen enda nge, enda modal yang cukup besar, janah itu adalah modal utama guna banci jadi teman i bas ndalani kegeluhenta i bas tiap-tiap wari. Terlebih i bas tahun gerejanta tahun enda, e me guna i bas kita mperdiateken kerna anak si nguda. I bas si enda man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, terlebih man banta kita orang tua, uga kita banci jadi teman, teman man anak-anakta. Bage pe anak-anak e pe banci min gejapken maka kita orang tua e jadi teman, temanna i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka la banci lang pe kita selaku orang tua nandangi anak harus tetap memberikan perhatian. Harus tetap memberikan si kekelengen yang si gejapkenna i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana si perdiateken, si pergermetken i bas pertumbuhen ras pe i bas perkembangan si lit i bas anak-anak kerina. Seh maka kerina anak-anak ndai pe tuhu-tuhu ncidahken buah kiniteken si enggo isuanken, si enggo iajarken orang tua ndai i bas ndalani kegeluhenna. E maka anak ndai pe terus bertumbuh menjadi bangsa Tuhan, anak-anak Tuhan i bas ndalani kegeluhenta. La banci lang, adi kita pe ngasup tetap kerina selaku orang tua jadi teman man anakta, tidak ada anak-anak yang broken home. Tidak ada anak-anak yang gagal sekolah. Terlebih tidak ada anak-anak yang menjadi anak-anak yang terlantar. Bage pe i bas paksa gundari enda, Lanai bo lit sada pe anakta si ikut terlibat i bas kerna pergaulan bebas, kenakalan remaja, bage pe kerusuhen-kerusuhen i tengah-tengah doni enda. Tapi banci kerina anak-anakta e me jadi kemulian man Tuhan Dibata. Buah-buah pengajaren, buah-buah kiniteken si suanken kita man baNa teridah i bas perdalanen kegeluhenta tiap-tiap wari i tengah-tengah jabu. E maka man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta i bas tahun 2021 enda, marilah sitata kegeluhenta, gelah tuhu-tuhu kita pe jadi teman i bas Tuhan Yesus e. Tuhan Yesus pe tetap banci cidahken kemulianNa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Anak-anakta pe bertumbuh dem alu kemalemen ate, kemulian Tuhan tetap gejapkenna, kita orang tuana pe jadi teman man baNa, janah Ia pe sigejapken jadi teman man banta. Ya, maka i bas kita turah dingen erbuah buah kiniteken e i bas ndalani kegeluhenta. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah katandu ipersingetindu man kami, maka kepeken Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. IkatakenNa Ia enggo jadi teman kami pe, teman-temanku nina. I bas si enda Tuhan kami enggo cidahkenNa kekelengen si mbelin. Derajat kami pe, harkat ras martabat kami pe enggo iberekenNdu kemulian. Lanai kami gelari juak-juak, tapi enggo teman-temanku nina Tuhan Yesus. Tuhan Dibata, pengasupNdu kami pe, gelah kami pe banci jadi teman-teman man kerina anak-anakNdu pe, terlebih man isi jabu kami, i bas kami ndalani kegeluhen enda. Alu bage tetap turah dingen erbuah pe buah-buah kiniteken si enggo suankenNdu man kami kerina i bas Tuhan kami Yesus Kristus. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. E maka man banta kita kerina, marilah ras-ras kita siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakon kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka man banta kita kerina, meriah ukurta, malem ateta pas tetap penemani ras pasu-pasu Tuhan, mari dage sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungenndu kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. I bas nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken, si cukup meherga lah kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit Pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas penemani ras pasu-pasuNdu man kami kerina, anak-anakNdu, tetap kami berekenNdu gegeh kemalemen ate pe ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda. AlokenNdu Bapa, gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Ertoto pe kami man baNdu Tuhan, man jabu kami kerina. IdahNdu kap Tuhan situasi kami kerina i bas ndalani kegeluhen enda. Perbeben-perbeben kami pe labo kap terlingen matandu natap Tuhan, mekuah atendu Bapa, tetap arak-arakndu kami kerina, gelah kami pe kerina selaku bapa i tengah-tengah jabu, banci tetap megegeh, banci tetap paguh, janah banci tetap selaku bapa si mereken contoh janah jadi imam man anak-anak kerina, man seisi jabu pe. Bage pe man kerina Moria selaku nande pe tengah-tengah jabu, Tuhan mereken hikmat, kebijaksanan, kepentaren pe, gelah banci pe kerina tetap terbeluh mereken didiken, pengajaren ras pengarak-ngarak nandangi anak kerina, maka kerina anak-anak pe ras isi jabu tetap ermalem ate, ermeriah ukur, gejapna maka lit nge kepeken nande si jadi ingan tertande, semaka ia pe megegeh dingen tetap dem alu sukacita ndalani kegeluhen enda. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe man kerina anak si nguda, KAKR Permata. Tetap Tuhan arak-arakNdu bas pergaulenna, bas pertumbuhenna, bage pe bas pendidikenna, gelah banci min kerina anak-anak kami enda jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Alu bage, kerinana pe Tuhan, anak-anak kami tetap banci jadi puji kemulian man baNdu, malem pe ate kami orang tuana. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe man kerina anak-anak kami, anak si nguda. I ja Tuhan, i bas paksa kundul enda, si ngikuti persekolahen, lanai bagi si biasa, si banci ia jumpa ras guruna i bas rumah sekolahna, ngikuti pelajaren bagi arusna. Tapi enggo pe ia gundari enda ngikuti pelajaren secara daring i tengah-tengah jabu masing-masing. Tuhan si masu-masu kerina anak-anak kami pe, gelah banci tetap tutus i bas persekolahenna, i bas erlajar, tambah pengertin, tambah pemetehna pe. Bage pe si enggo dahin, Tuhan si masu-masusa, maka tambah-tambah prestasina, tambah-tambah kemulianNdu pe i bas pendahin si dahikenna, tambah-tambah pe karena hikmat kebijaksananna, ras pergaulan aktivitasna pe Tuhan, bancilah tetap jadi puji kemulian man baNdu, tutus ia ngikuti aktivitas pendahin-pendahin tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah perpulungen, si banci ipakekenna pe tetap jadi puji kemulian man baNdu saja. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, man kerina kekelengen kami bas paksa gundari enda, i ja ngecap pinakit bas daging kula, pasu-pasuNdu tetap Tuhan, semaka pinakitna mis nangtang bas ia nari. Bujur Bapa, pasu-pasu pe persembahen si pulung kami enda, gelah enda pe jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Kerina enda Tuhan, isehken kami man baNdu, sebab Kam kap si Mada Kuasa, Kam kap si mulia, si tetap cidahken keleng ate man kami selaku anak-anakNdu pe. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. E maka man banta kita kerina, marilah simputi responsoria, e me biak erteman. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas ngejapken kiniseran? Lit teman la setia. Lit teman meriah deheren asangken ersenina. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Malerlah pasu-pasu. pasu-pasundu, bagi mi padankenndu, geger ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metunggung si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, bagi mi padankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metunggung si ndemi geluh kami. Marilah ras-ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami durus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Meriah ukur kami, o Dibata si ni Surga, erkiteken itemanindu kami i bas kami pekan penatalayanen wari si pemena enda. Bujur kerna enda Tuhan, bage pe man serandu pandita kami si mimpin kerna kebaktin enda, tambah-tambahkenndu kesehatenna, bage pe kepentaranna, baru bage terpaksa pe sikap ia guna ncitaraken katandu. Bagenda Bapa, serahken kami man bandu, i bas wari si peduaken pe pagi, temanindu kami alu KesahNdu si Badia, gelah kerina erdalan ermehuli pekan penatalayanen kami wari si peduaken. Bagenda Bapa, serahken kami man bandu, sebab reh kami bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin.